Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 11, a neu 29 pan 32 ciang. Mihonpite a tam semsem ciangin Jesu in, "Hihte a gilo khangmite ahi hi. Amaute in limlamtang hong nget uh hangin Jonah lim lo ngal limtang amaute tungah kilak lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Nineveh khuamite adingin Jonah lim a suah bangin Mihing Tapa zong hih khangmite adingin lim ahi ding hi. Thukhen ni ciangin leitaw lam gam kumpinu dingin hih khangmite mawhsakna thu a khen ding hi. Bang hang hiam cih leh amah in Solomon pilna thu a ngai dingin leimong panin hong pai hi. En un, hih lai-ah Solomon sanga lianzaw mi khat a om hi. Thukhen ni ciangin Nineveh khuamite in tua khangmite langkhat ah dingin a mawhsak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in Jonah thutangkona hangin a mawhna a kisik kik uh hi. Hih laitakah Jonah sangin a lianzaw mi khat a om hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah kong it thuzuite naute, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in ah Luka a lian 11, a neu 29 panin ah 31na ciang ahi hi. Tuni in Topa Jesu in ah mipite in ah lim, amah kua hiam cih a theih theih nadingin ah lim hong lak in ci-in ah a nget tak ciangin Topa Jesu in ah, "Hihte a gilo khangmite ahi hi. Amaute in ah lim lamdang hong nget uh hangin Jonah lim lo ngal limdang amaute tungah kilak lo ding hi," ci-in ah na na dawng kik hi. Jonah hun lai-in ah Topa Jesu in ah Jonah Nineveh khua ah sawlin, Nineveh khuamite kikhel nadingin ah va gen in ci-in ah a sawl tak ciangin Nineveh khua ah Jonah va pai hi. Ni thum sung hih khuapi sungah kileh kawikawi in ah Topa i vaikhak thute, kisik kik nading thute va gen hi. Hih thu a zak uh tak ciangin ah kumpipa, Nineveh kumpipa a kipan mihing ganhingte nangawn dongin ah kisik kikna limlahna in ah puanhampite silhin, tui nangawn dawn loin vut lakah bualin kisik kikna lianpi na lak uh hi. Amah kumpipa mahmah Kura in ah kisik kikna lim na lak in ah, hih bangin hih le hangin ah Topa hehna eite tungah hong tung lo ding kuan ci thei i hiam ci-in ah Topa i hehpihna muangin amaute i khelhna, amaute i gitlohna panin ah kisik kik in ah Pasian mai a zonna thu Lai Siangtho masa sungah kimu a, Topa Jesu in ah hih Nineveh khuamite tungah a kilak lim sangin a lianzaw lim dang kilak lo ding hi a cih tak ciangin kisik kikna thu a gen nuam hi in ah, Jonah hangin ah Nineveh khuamite nakpi takin ah kisik kikin Pasian kiang zuan kik hi ci hi. Tua manin ah tuni in ah Topa Jesu in ah note laizangah kei om ing, tu-in ah Messiah ahi kei leh hih prophet ahi Jonah lellel hi lo, Messiah taktak note kiangah hong om ka hih manin ah lim lamdang hong kilak nawn lo ding. Tua hi a, note na kisik tuan kei uh leh, na kisik tuan kei uh leh note thuak ding gimna pen lauhuai ding hi ci-in ah hih mite tungah warning a piakna thu ahi hi. Tua ahih manin ah ute naute, zehtan hun sungah lut i hih mah bangin hih zehtan hun sungin ah Misiangtho Paul in a gen mah bangin ah tu hun in ah Pasian maipha zon hun, Pasian i hong san theih hun ahih manin ah na hun uh limtakin zang un, Pasian maipha zong un hong ci mah bangin tuni hih Pasian kammal i zak tak ciangin Nineveh khuamite mah bangin ah a lian pen a neu pen dongin ah hihte in ah kisik kikna lungsim tawh Pasian kiang i zot kik ding pen pawlpi in ah hong deih hi. Tua manin hih Nineveh khuamite in ah a zak phetun, Jonah i kampaute a zak phetun ah Kisikkikna lim a lah mah bangin tuni in ah Pasian kammal i zak tak ciangin Jonah ahi lo, Messiah taktak ahi Topa Jesu i kammalte eite in a za in eite sungah eite kiangah hong pai khin, hong om khin ahih manin ama i kammal tungtawnin ah eite in ah kisikkiknate ahi zong, kipuahphatnate ahi zongin ah pianthaknate i neih theih nadingin ah pawlpi in hong deih ahi hi. Tua manin ah pawlpi hong hilh mah bangin tu khua zehtan hun sungin ah eite in ah pumpi kidekna a kipan thungetna lamah hanciam zawh semsemna ahi zongin, tua tak ciangin ah piakkhiatna lamah hanciam zaw in ah Pasian maipha i zon ding, eite i mawhna khelhnate panin ah kisikkik in, zehtan hun kipan ni in ah i tal tungah vut hong kibuak mah bangin, hong kinuh mah bangin ah eite i mawhna khelhnate tuni in ah Pasian mai-ah ap kik in, Topa, hih bangin ah kei a thanem ka hi hi, kei mimawh mikhial ka hi hi. Ahi zongin Topa nang nong it hi. Kei adingin ah nang pai na hih manin tuni in ah keima lungtang sungah nang hong om in, hong lut in, ka lungsim le ka nuntakna khempeuh hong kilamdangsak in, hong khelsak in ci-in ah ki-ap a ama kiang i zot ding tuni in ah kihanthawn nuam i hi hi. Vekpi tungah Topa'n Pasian maipha a zong thei kimciat dingin ah thupha hong pia ta hen. Jesu Topa a nuntak lai-in nungzuipi 12 tungtawnin a pawlpi lam hi lutang ni. Petru a telkhia hi. A kip tawntung ding pawlpi lam zong henna le pelna van kong tawh pia. Hell khua kongkhak teng zo lo ding, Topa'n thuciam zo. Topa kammal kip tawntung ding, van le lei mangthang zongin, a thuciamna kip ding hi. A umte nuntakna suangpi, a nial mite kisiatna suangpi, vangam tunna ding a siangtho Catholic pawlpi. Satan langpan a hong kilang in, thuman pawlpi gal in hong do ding. Gensia kosia in bawlsia ding, a zo tuan kei ding hi. Jesu thuciamna kikhel ngei lo, manpha sisan tawh a leisa hi. Leitung bei dongin pumkhat in kip tawntung ding hi. Topa kammal kip tawntung ding, van le lei mangthang zongin, a thuciamna kip ding hi. A umte nuntakna suangpi, a Kipumkhat nang thulu tawh thugenna Sia Lian tung pan ngai ni. Topa sungah kong it Zosuan tate khempeuh aw, RVA Zomi Tedim Tongluan Pasian thu tangkona zum panin na damkim ciat uh hiam ci-in Topa min tawh vai kong dawn masa hi. Ecumenism tawh kisai-in keimah Sia Bernard Lian in khangno le AIDS thulu guanin kong tangko nuam hi. I bullet ding Topa kammal Thuhilhsia a lian 11 a neu 9-na sung sim masa phot ni. Khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, na khangno lai-un lungdam un. Na hih nop peuhpeuh uh hih unla, na ut bangbangin gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding phawk gige un, ci-in Lai Siangtho hong gen thuthukte i cihnopna hoihtak phatak ngaihsut phat mahmah dingin ka deih hi. Khangno lia le tangte aw, Topa kammal in ut bang dana om dingin hong hanthawn tawh a kibat zenzen hangin, ci le sa deihna zui lua a, ut bang dan zia ah a gamta ding a lauhuaina thu hong hilhcian nuam pha mahmah ahihna hoihtakin ah i kiphawksak nuam hi. Ei Zomite paunak khatah aisa lo ngek a zol cih paunak dan ahi hi. Kawlpi khuasung le i Zogam sungah khangnote gamtat dante ka ngaihsut khak ciangin lungkhamhuai mahmah ka sa a, zong mulkimhuai in lauhuai zong ka sa mahmah hi. Taikua sak tulsuk lui pan Sukhenta kikal sung tengah singlim mun nuaite ah ngilpha mahmah in ngalkhat an zonna banga leivui kai biatbuat in buangnai ipte le bombi sung tente kipai kawikawi cizen ahih manin PSI ten a gen ciangun tutak mi 100 lak pan 70 bangin HIV lungno nei cita lai dep zen hi. Tua ahih manin ah AIDS natna pen i pu i pate tung pana i luahsuk kamsiatna hi zenzen lo a, ci le sa deihgawhna pattat luatna hanga i ngah a bei thei lo letsong lianpi khat hi, ci-in ah ken ka ngaihsun hi. Hih bang natna nei a tam luat ciangin PSI te in buangnai ip neite a mawkna in hawmkhia zihziah zen uh hi. Hih bang letsong hawmna a hangin numei pasal paktat luatna kikham zo nawn lo ding ahih man, mihingte kidal zawh theih nangin kumpite i vaihawm deihna tawh kizui-in a hong hawmkhiat uh na hi zen hi. Khangno zovun tawi lia le tangte aw, i leitung nuntak khuasak ziate hoihtak kisittel in, ei nuntak nang ei khuasung tek mah a om ahihna thu i phawk thak kik dingin ka deih hi. Zuaukhem siam numei pangtat mite tungah na pumpi mawkpiak pahpah kei in. Numei le pasal i cih pen kinai lua leng dat kihu pahpah thei ahih manin kineh tettut luat loh ding zong thupi ka sa hi. AIDS natna lungno a ngahte a si pahpah hi zen peuhmah lo a, kumzawnin kikhoi kikemna tawh neih le lamteng a bei banah mi in hong mulkim lua uh ahih manin hong khoi hong kem ding nangawn hamsa mahmah mawk zen hi. Tua bang natna neite a taltang tung khawngah, a khutpek sung khawngah ki-at kiciamteh hi peuhmah lo ahih manin hoihtakin i pumpi kepsiam dingin i kihanthawn nuam hi. Pasian in mawhnate lakah angki kawm mawhna a zakdah mahmah ahih manin mawkna in zong koih het lo pah a, Sodom le Gomorrah khuate zong kat le meikuangpi tawh a halna i etkik ciangin numei le pasal angki kawmna uangtat luatna, leitung ci le sa deihnate uangtat luatna hang ahih manin Topa in tua bang dan gamta mite dawm het lo cih i kiphawksak nuam hi. Galati a lian 6 a neu 7na sungah na vawh bang tektekin na at kik ding hi a cih mah bangin ei ginat lohna hang tawh natna gil khat i ngahkhak mawk zen ding ken kong dahpih mahmah hi. Tua ahih manin Topa hong itna sungah zungthuk kha in khut kilen kawma Pasian min phatkhawm ziahziahte hi ni. Topa sung bek mah lungnop tawldamna bucing om ahih manin i khangno hunte zat siamin telsiam ciat dingin i kihanthawn nuam hi. Thuhilhsia lian 11 neu 10na sungah, note kilunggimsak kei unla, na pumpi uh gentheisak kei un, a cih mah bangin, natna hoih lo sasi zonin zong kei ni. Mi pawlkhatte in aisa lo ngeka zol bangin nang hong zol kha ding hi. Ngaihsun pha in, kigingkhol den tawntung in. Tua ahih kei mawk leh na ngah khit zawh teh na lupna tungah nang zonsa natna mah tawh gim lua sing ci-a na tau ngeungeu ding nang Topan na pumpi hong phalsak lo ngiat zen hi, sanggam aw. Na khangno hun sung sawt ding sa kha kei in. Kum 3, kum 4, kum 5 khawng hong hi lel ding hi. Tua hun sung teng in na khantawn a dingin thu gel inla, kikepsiam peuh lecin galpi dona hun hong kheng pah ding a, tua takteh gualzawhna lukhu khu in na cidamna le na khansauna a hong hi ding hi. Tua in kikepsiamna le na khangno hun zatsiamna i gah a sang lukhu a khu na hi ding hi, sanggam Zovuntawi Lian le Tangte aw. Ci le sa deihna bangin noptat luanna tawh a gualzo kisa kha ngei peuhmah kei in. Mi thupi in zong kituat kha ngei kei in. A sawt lo hun khat ciangin na sul ah hong nungdelh pah ding a, kuaman hong mindaipih nuam lo ding hi. Huan sungah ankam na cin leh ankam mah hong poto pah ding a, vaimim na tuh leh vaimim kung mah hong poto pah lel ding ahi cih hoihtakin ah phawksiam ni. Mihoih, mipha, laipil laisiam khat in piang hi lecin, na khua min, na beh min, na pawlpi min, na u na naute dongin hong kikan ding hi zen hi. Tua mah bang lianin ah siatna khat na bawlkhak leh zong tua bang dan mahin hong kikan ding ahih manin na innkuanpihte maizumin sihlawh ngam zawzen ding uh hi. Nang bek ngalkhat tangtat bangin hagawi kawmsa in na om kha thei ding hi. Tua bang hun teh i kisik kik hangin i pu i paten pauna khat na gen a, sialtat zawh nungah sialdai kai a cih tak ciangin phattuamna om nawn lo cihna ahih man, phattuamna om nawn lo ding nasepnate tu a kipanin ah pelin nungngatsan dingin Zovuntawi Lian le Tangte khempeuh kong hanthawn nuam hi. Timote laikhak masa lian 4 a neu 12na sungah, khangno na hihna kuamah kisimmawhsak kei in, ci-in Misiangtho Paul in ah a pammaih mahmah i khangno hun sungin, zu i sila hi lo ding, si le sa i sila hi lo ding, khamtheih guihtheihte i tuamtuamte hangin sila hi lo ding, cih thu nakpi takin ah a hong gen nuam ahi hi. Salan atpa in ah, Salan a lian 119 a neu 9na sungah, tangval khat in ama gamtatna bangci siangtho kep theih ding ahi hiam? Nangma thu bangmah in kepna tawh a gamtatna siangthosak thei ding hi, a cih mah bangin, ei nu le pate in i tate adingin lungsim kitamzana thu i ngetsak tawntung ding vaipuak lian pha mahmah nei hi hang cih tuni-in ah nute pate thuneihna i tawngun kong pholak nuam hi. Kahla Lai Siangtho lian 2 a neu 19na sungah, zanin tho themthum inla Pasian tungah kiko in. Na tate in hehpihna ngah nadingin na lungsim khempeuh piakhia in. Kongzing khempeuh ah naupangte puksia khin dektak ta uh hi, cih Topa kammal lungngaihsiam ni. Khangno le AIDS thubulphuh mah bangin i gensa thute lungngai phapha in Lai Siangtho i bullet mah bangin i khangno hun sungin nuntak dan a siam, Pasian a muang tanu hoih tapa hoih, Pasian tuuno limcite ahi dingin i kihanthawn nuam hi. Ka thugen a za a ngai Zosuan tate, lian le tang khempeuhte, u le nau khempeuhte tungah Topan telsiamna le zuih theihsiamna thupha tawh hong phungvuh kimciat ta hen. Ka lungdam. Tuanpu pate zing vaihawmna, sinlung hua khawm minam ni. Tua hong tung, tua hong tung ta e. Lia le tang aw, i kimna maw, cin le ka tuai, tun le ka zua, zaila aw, i lam bang pak ni e. Tuanpu pate zing vaihawmna, sinlung hua khawm minam ni. Tua hong tung, tua hong tung ta e. Lia le tang aw, i kimna maw, cin le ka tuai, tun le ka zua, zaila aw, i lam bang pak ni e. Zomi nam ni, lam bang pak ni, singta von tawi tawh tan bang kim ni. Gualzawhna ni, pumkhat suah ni, minam bupi lungdamna ni. Hong pai ve un, lia le tang aw, Zo von tawi lia pal tang pal note. I angtan ni, i tungsun ni hi. I angtan ni, i tungsun ni hi. I angtan ni, i tungsun ni hi. Nunnuam maitai tang lungdam kipak in lawp in lam ve ni. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.